Lavematāfoe! ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. Ē! Ē! Hua liliu! Hei, oi, oi! ʻOi hua liliu tau hua hē, ko e ʻaho taki moana ē, ko ia vene ngane kalanga ʻai laka tauna kita, ʻai laka tauna kita. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatulou mo e fuʻu maka ko Touiafutuna, kae ʻumaʻā e talamalu e fonua. Fakatulou atu ki loto tatau, heʻena ʻafifio, Tama Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo e Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki kotoa e fonua. ʻOatu e fakatapu ki haʻa taki lotu, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka kehekehe lotu. Tapu mo e ʻEiki Sea e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kae ʻumaʻā e Kapineti. ʻOku pehē fakatapu ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai he TV he efiafi ni. Siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai, tau fānau, kae ʻumaʻā e hako tupu e fonua. Ko hotau koloa fakaeʻotua, ko hotau tofiʻa, ke tau tauhi mo teuteuʻi ki he kahaʻu e fonua. Pehē fakatapu ki he sola mo e vūlangi kotoa ʻoku tau feʻao he efiafi ni he polokalama ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. ʻOku ou kole angofua, ʻe fakaʻatā ange muʻa kimautolu ke fakahoko homau fatongia ki he fonua. Fiefia he efiafi ni ke fakafeʻiloaki atu e Pule Lahi e ʻUnivēsiti Tonga ni, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pouvalu. Pehē foki e Tokoni Pule, Holosini Uata, ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Ongo tangata foki eni mei Haʻa Havea. Pea ko au Viliami ʻAiteli Afeaki, ko Lehāpoto, mei he kau Falefā. Ko ia ʻoku ʻamanaki pē ʻoku tokamālie pē meʻa hono kotoa, kae maʻu angofua ke fakaʻatā kimautolu ke fakahoko atu ʻemau talatalanoa mo e fonua, ʻoku angamaheni pē ki ai ʻemau ngaahi polokalama he kuohili. Palōfesa, ko e meʻa mahuʻinga mahalo ki heʻetau nofo fakaefonua, ko ʻetau anga fakafonua. Mahalo ko ʻetau ʻuluaki step ki he tokoni ki heʻetau anga fakafonua, ko ʻetau mahinoʻi hotau anga fakafonua. Pea ʻoku ou kole pē Palōfesa ke ke kamata mai ʻetau polokalama he efiafi ni. Haʻu talanoa ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku felālāveʻi mo e anga ʻetau nofo he ngaahi ʻaho ni. Mālō Palōfesa. Mālō ʻaupito Lehāpoto, pea ʻoku ou hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi aʻoaʻo, kae fai ha talanoa. Ko e polokalama foki eni ʻa e Loʻau University, pea ʻoku ʻiloa ia ko e Loʻau mo e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua. ʻA ia, hangē ko e fehuʻi kuo fai ʻe Lehāpoto, ʻe kamata he polokalama ko eni ʻo hokohoko atu, te mau feinga pea te u feinga ke ʻoatu haʻamau vakai ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga he fonua ʻi he lolotonga ni ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi mo e anga fakafonua. Ke ʻoatu ʻemau sio ʻa e Loʻau. ʻA ia he ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ki ai pea mo e ngaahi ʻuhinga ʻa e fonua, kae tuku ke mau vahevahe. Pea ʻe hili ko ia te mau hoko atu leva ki he haʻa. ʻA ia ko e anga ia ko e Mōnite kotoa pē te mau kiʻi lave ki ha foʻi taha pe foʻi ua, ha meʻa mahuʻinga he ʻaho ni ʻe tokoni ki he fonua ʻi he anga fakafonua. Pea ʻosi ko ia pea mau toki hoko atu ki he haʻa. ʻOku lahi e ngaahi meʻa, ka te u lave atu pē ki ha meʻa pē mahalo ʻe ua, pe tolu, Ko e ʻuluaki, ko e kau tufunga tā kupesi, mo e tā tongitongi, pea mo e ha faʻahinga tufunga he ʻū malaʻe ko ia ʻo e nima fakameʻaʻa, ʻo e nima meʻaʻa. ʻOku ʻi ai foki e ngaʻunu ia ʻi onopooni, ʻa e kau tufunga pē ʻi Tonga ni, pea mo muli, ʻo ʻave ʻetau tufunga tā tongitongi pea mo e tā valivali, ʻo ʻave ia ʻo tuifio ʻi muli, ʻo ngāueʻaki e ngaahi nāunau muli mo e ngaahi fakakaukau muli. Pea ʻalu ia ʻo mavahe ia mei he foʻi tukufakaholo. ʻA ia ko ʻeku tānaki ʻoku pehē ni. Ko e kau tufunga mo e kau nima meʻaʻa ko ē ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ia ʻa Loʻau ke mou hanga ʻo fakalolotoʻi mo fakamāsilaʻi ʻa e foʻi founga tukufakaholo. Te u ʻoatu pē fakatātā ʻe taha. Ko ʻetau tā kupesi, ʻoku tau ngāueʻaki e polosi pe ko e foʻi fā. Kuo ʻalu foki he ʻaho ni kuo lailaine. Kupesi ia kuo lailaine, ē? Laine pea ʻoku ʻomai ia kuo fuʻu hangatonu ʻaupito ia mei he mataʻi polosi pe ko e mataʻi fā. Ko e foʻi meʻa muli ia, pea ʻoku sai pē ia, pea ʻoku ʻave ia ʻo ʻai he ngaahi nāunau muli. Ko e meʻa ko ē ʻoku fietokanga ki ai Loʻau, ko hono fakalolotoʻi ʻa e mataʻi fā mo e mataʻi polosi, ʻo toe fakalolotoʻi pē ia ʻiate ia ʻo tauhi e foʻi meʻa ko ia. Pea mo tānaki mai ha ngaahi fakakaukau foʻou ki he tā kupesi, kae fai ʻaki pē ʻetau nāunau tukufakaholo. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻalu ki ai ʻa māmani, ke siofi ʻa e meʻa tupuʻa ʻa e fonua he nima meʻaʻa mo e tufunga, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Pea toe mahuʻinga fakapaʻanga ia ʻoku mahuʻinga lahi ange ia. ʻA ia ko e meʻa fika ʻuluaki ia ʻoku ou fie lave ki ai ʻe Lehaapoto, kau lave atu ki he meʻa ʻe taha, pea te tau feʻunga ai ʻi he foʻi konga ko eni ʻe kamata maʻu ʻaki pē ʻetau polokalama. ʻOku fekauʻaki pea mo e ʻīmisi ko eni ko ē ʻo ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku mou ʻosi meaʻi ʻe moutolu ia, ʻoku fai e fuʻu tālanga lahi ai ʻa e fonua ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ʻoku fakaʻapaʻapa ki ai Loʻau ia. Ko e tafaʻaki ko eni te u ʻoatu ia mei he polokalama ko eni pea mo e vaʻa ko eni ʻo Loʻau ʻoku mau fakalele atu. ʻA ia ʻoku pehē ni ia. Ko e foʻi tā tongitongi, pe ko e tufunga tā tongitongi ʻa e palōfesa ko eni ko Viliami Toluta'u. ʻIate ia pē, tuku kehe ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻoku fakaʻofoʻofa pē foʻi tā tongitongi ia ʻiate ia. Beauty pē ia ʻiate ia. Fakaʻofoʻofa pē ʻiate ia. Ko e ngaahi ʻuhinga ʻoku fai e felāfoaki, ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻa e motuʻa ni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e totonu ia ʻa e kakai, totonu e puleʻanga ki he ngaahi ʻuhinga ko ia. Ka ko e foʻi fakatupu ko ē ʻa e tangata ko eni, ʻa e foʻi fakakaukau fakaetufunga, fakaeʻāti ko ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ia pea ʻoku tali mo fakaʻapaʻapa ia ʻe Loʻau. Ko e ʻuhinga hono ua, ko e ʻuhinga ko ē, he ko e tala ʻo e kamataʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi, mahuʻinga ʻaupito ia ki he Loʻau. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻuluaki Tuʻi Tonga ia. Pea ʻoku fakaʻapaʻapaʻi mo ia ʻe Loʻau ia ko e foʻi tala ia ʻoku fefokiʻaki ʻemau talanoa, he ko e kamata ia ʻo e haʻa. Kae kehe te u tatau ai ʻe Lehaapoto kae fakafoki atu, ko e ʻuhinga ka tau hoko atu ki he haʻa. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu. Tupou-mo-Lotuma, ko ē ʻoku kamata ʻe Palōfesa ʻa e talatalanoa ko eni ʻoku tau fai he efiafi ni. ʻOku ou kole pē ke hokohoko atu pē, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa mahuʻinga. Ka tau nofo pē hotau anga fakafonua, ē? Ngaahi poutuliki naʻa ke talanoa ki ai, ngaahi polokalama kimuʻa atu. Ka ʻoku ou kole pē ke toki fakalahi mai pē. Mālō ʻaupito, Lehaapoto, pehē kia Palōfesa Lafitani, maʻu taivaʻa maʻu pē. Kau hoko atu ai pē ki he fakatalanoa ʻo e haʻa. Pea mo e ngaahi pou. Hangē ko e pou ʻoku fai ki ai e fakatalanoa ʻa Palōfesa, ko e kau tangata tufunga. Ko e hangē ʻetau fakaʻuhinga, Lehaapoto, ʻa e motuʻa ni ki he ngaahi sino hā mai ʻo e haʻa. Tau fakatātā ki he fōtunga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Pouvalu, kia ʻAhoʻeitu. Tau pehē foki ko e hono fakalea ʻo pehē ko e ʻaho ʻo e maama mai. ʻA ia te tau lava ke tau toe tānaki atu ʻo pehē, ko e maama mai mei fē? Maama mai mei langi ki maama. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi pou haʻa ʻotua naʻe hifo ki maama, ʻo ʻi ai leva e ngaahi pou ʻi maama, ke fakatonu ki he ngaahi pou fakalangi. Ko e tau pehē foki fakalangi, tau faʻa talanoa ki he ngaahi taimi kimuʻa. Ko e langilangiʻia, pe ko ha kakai ʻoku ʻi ai ʻenau faʻahinga meʻa ʻoku loloto ʻo ne puke ʻaki kinautolu, ʻo hangē leva ʻi he fakaʻuhinga ko ha haʻa ʻotua. Ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga langilangi. Pea nau hifo leva mo ia ki maama, ʻo kamata ai hotau haʻa, ko e haʻa ʻotua, ka kuo nau hifo ki maama ʻo haʻa tuʻi, ke fakafōtunga e ngaahi haʻa ʻotua. ʻA, tau pehē ko e anga ia ʻeku tali atu Lehāpoto ki he fakakaukau ʻo e haʻa, pea ʻoku tuku ai leva e ngaahi pou naʻa tau talanoa ki he taimi kuo ʻosi, ʻo ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi haʻa Falefā, tau pehē ʻi he fototehina ko ia ʻa ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei mānava moʻui e haʻa, haʻa ʻe 16 ʻa pē he ʻaho ni, ka ʻoku tau kei fononga e fonua mo e haʻa ʻi he ʻaho ʻo ʻAhoʻeitu, pea pehē ki hotau ʻaho ni. Foki atu Lehāpoto kia Pouvalu ka tau hoko atu. Mālō e Tupou. Pouvalu, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lahi ʻaupito pē meʻa ē ke talanoa ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ia he ki ho, naʻa ke kamata mai foki ʻetau talanoa ki he haʻa. Meia ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku ou poupou pea mo apa ʻoku ou tui lahi pē ki he tokolahi e kāinga fonua ʻoku nau meʻa mai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau tala he hifo mei langi ʻa ʻAhoʻeitu, pea mo e kau Falefā. ʻOku ou tui lahi Pouvalu naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa makehe ia ʻi hotau ʻulungaanga fakafonua, he foʻi tufunga ko eni e kau Falefā mo hono fakanofonofo ʻetau ngaahi ʻulungaanga. Ka ke hokohoko atu pē hoʻo talanoa Pouvalu. Mālō ʻaupito e Lehāpoto, pea hangē ko e lau ē, naʻe ʻuhinga pē ia ke kiʻi tuku atu e foʻi fakakaukau ʻe ua ki he kau tufunga mo e kau nimameaʻa. Pea fai kiʻi lave ki he ʻīmisi, pe ko e kupesi ko eni ʻo ʻAhoʻeitu. Ka ʻoku ou tui ko hoʻo hanga ko ē ʻo toe kiʻi toloaki mai, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito he ko e kamataʻanga ia e haʻa ʻi he ʻuhinga ʻe taha. Kae tuku ke u muimui atu pē ʻa Lehāpoto, ʻisa ia ʻa Tupou-mo-Lotuma ke tau kiʻi toloaki ange. Naʻa faifai ʻoku ou lave au ki he kupesi ʻo ʻAhoʻeitu pea tau tuku tautau, ē? He ʻoku meʻa mai e houʻeiki mo e kāinga ka tau toe kiʻi nofo ange, ko e tala atu ē he Loʻau ʻenau ʻuhinga, ē? Ko e foʻi tufunga ʻiate ia ʻa Palōfesa, ʻoku tatau ia mo e ngaahi tufunga naʻe fai ʻi Loma mo Kalisi, hono potupotutatau, hono tatau, hono fakaʻofoʻofa. Ko e ʻū fehuʻi ʻoku fai e tālanga, ʻoku ʻi ai pē tali ʻa e Loʻau ki ai, ka ʻoku tuku ia he ko e issue ki he Loʻau, ko e foʻi kupesi ʻo ʻAhoʻeitu mo hono tala, ē? ʻA ia ko e tala ko eni, ko e fakalea nounou te u fai ʻo pehē. Ko e tala ko ē ʻo ʻAhoʻeitu, ʻoku kei tolonga mai pē ki he ʻaho ni. Ē? Ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga. Ko e fehuʻi pē ʻoku pehē. Kuo mate tala ʻo ʻAhoʻeitu Tupuʻa. Ko e toʻo mai foki ʻAhoʻeitu, ʻEitu Tupuʻa ko e hingoa ia ʻene ʻeiki Tangaloa ʻEitu Matupuʻa. Pea mahalo naʻa nau pehē pē ke ʻai pē ʻEitu, he ko e hingoa kakato ia ʻo ʻene ʻeiki ko Tangaloa ʻEitu Matupuʻa. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha fananga pē ia he ʻuhinga ko e fuʻu meʻa noaʻia. ʻIkai, kapau naʻe fananga noaʻia kuo mate foʻi meʻa. He ʻikai ke aʻu mai ia ki he ʻaho ni. Ka ko e anga ia ko ē ʻetau fakafōtunga ʻi onoʻaho. ʻA ia foʻi talanoa pea kofuʻi ʻaki e foʻi fananga. Fufū e koula ʻi loto mo e momona. Ko e meʻa ia ngaahi toʻutangata ke nau faʻala hake. Hangē ko e fakatapu ʻo tatala hake. Ke sio pe ko e hā koā e foʻi talanoa naʻe fufū ʻi loto. Ka ko e anga ia e tufunga ʻa ʻetau fanga kui. ʻA ia pea kofuʻi ʻaki e fananga. He ʻoku mālie ange fananga ke fanongo, ke pāpaasi he ngutu, talatukungutu. Ko e fakatapu, ʻalu mei he ngutu ki he ngutu, ki he ngutu. Ko e ngutu eni ʻe lau afe lau kilu mei heʻetau fanga kui ʻene pāpaasi mai e foʻi fananga. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ʻene pāpaasi mai, ka ʻoku toe haʻu he toto. Ko e meʻa ē ʻoku nau lave ki ai heʻetau polokalama kuo ʻosi, ʻoku haʻu ʻa e tala ʻi he anga fakafonua mo e taʻataʻa pe ko e toto. Haʻu lōua ai. Pea tau sio ko e hā e anga fakafonua. Ko ʻetau anga fakafonua, ʻoku ʻikai ko e ʻulungaanga pē ia, ko e tufunga pē, mo e faiva, mo e nimameaʻa, mo e fuʻu haʻamonga, mo e meʻa. ʻIkai. ʻOku kehe ʻetau ʻuhinga, ʻetau tuʻu ki he anga fakafonua mei ha toe fonua. Ko e anga fakafonua ia, kau e meʻa moʻui, kau mo e meʻa mate, kau mo e vavā, kau mo e moana. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko e fonua. Ē? Sio toki haʻa māmani ʻo tala mai. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e society, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ko e environment. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e cosmos. Tala mai ʻe heʻetau fanga kui. Lī mai pē foʻi lea ʻe taha pē. Fonua, kau ʻa e monumanu, hangē ko e fakatapu, kau e tangata, kau e fuʻu ʻakau, kau e tahi, kau e foʻi maka, kau mo e fetuʻu. Ko e fonua ia kiate kitautolu. Pea faʻu leva e anga fakafonua, ʻa ia ko ʻetau pehē. Anga fakafonua ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku tau ʻuhinga ki he ʻunivēsi fakalūkufua, he ʻuhinga fakatonga. Ē? ʻA ia, ko ʻeku pehē ko e, haʻu e ʻū meʻa he anga fakafonua. Haʻu he kelekele, haʻu he haʻa, haʻu he fuʻu ʻakau, haʻu he faʻitoka, ʻoku ʻi ai ʻetau fanga kui, haʻu kātoa, haʻu he taʻataʻa, pāpaasi mai he taʻataʻa ʻo aʻu mai kiate kitautolu. Ka ko e foʻi tala ko ia ke paasi atu, ko ʻAhoʻeitu mo hono tala, pe naʻe fōtunga fēfē, ko e tā ko ē he palōfesa ʻoku pehē meʻa ʻa e tufunga ʻa e kau tā tongitongi. Kapau ʻoku ʻikai ke nau maʻu e ʻīmisi he tokotaha ko ia, hano laʻitā. ʻOku ne lī mai ia ʻa e meʻa ko e taʻefuo. Ē? ʻIkai ke tā e uho. Ko e uho foki ko ʻetau maʻu mai laʻitā, ko e titeila, ko e content ia fainga. Sai ko e tangata tufunga, te ne taaʻi ʻe ia ia e fuo. Te ne hanga ʻo fakakaukau ʻe ofi he fuo ʻo e Tonga. Pea te ne tā leva. Pea ʻoku fai ia ʻi māmani. Fai ia mei onoʻaho. Naʻe e kau tangata mo e kau fefine ʻiloa naʻe ʻikai ke sio ha taha. Ka naʻa nau hanga pē ʻo taaʻi he fuo. Ē? ʻA ia kae kehe, ko e foʻi tala ʻoku moʻui ia ʻi he anga fakafonua mo e taʻataʻa. Pea ko e tama tuʻi ko ē he ʻaho ni tapu mo ia, ko ʻAhoʻeitu hono hingoa fakahuafa ʻi hono ʻaloʻi. Ē? Ko e ʻAhoʻeitu e pilinisi ko eni ʻi he ʻaho ni. Pilinisi Kalauni. Fuʻu mamafa ʻaupito ia he Loʻau. Ē? Pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ia naʻe faʻu ai e ʻīmisi, meʻa kehe ia. Ko e palopalema foki fiemaʻu ke tau fakafaikehekeheʻi e issue. Ē? Kapau ko ha fiemaʻu ia ke tālanga he ʻuhinga, meʻa ia e puleʻanga, kapau te nau ʻomi nautolu e Loʻau, ʻe haʻu e Loʻau ʻoatu ʻenau tali. Ko e tali eni ʻa e Loʻau ki he fakaʻofoʻofa, pea mo e tala e fonua. Ē? Kae kehe te u fakafoki atu, ē? Tupou-mo-Lotuma, mo fakamāfana e talanoa Pouvalu. ʻOku tau lele mai tautolu ʻia ʻAhoʻeitu. Pea hangē ko e meʻa naʻa ke fakamatala ʻanenai ki he Haʻa ʻOtua. Ko e tuʻu ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau talanoa ki ai, ko e ʻuhinga ko e hako tupu e fonua. Ko e fuʻu makehe ʻa e lotu muʻa. ʻA ia ʻoku tau talanoa foki eni, te tau talanoa mo aʻu mai ki he lotu foʻou, ē? He lotu muʻa naʻa ne hanga pē ʻe ia ʻo faʻu e ngaahi faʻunga hotau fonua mei onoʻaho. ʻA e vā lelei, pea mo e foʻi lea fakapālangi, ko e discipline, ke ne hanga pē ʻo fakaleleiʻi e ngaahi meʻa naʻe kovi, ē? Ka pulolo ē, ʻoku ou ke toe tānaki pē muʻa, ē, Tupou-mo-Lotuma, he lotu muʻa pea mo e lotu foʻou. Mālō Lehaapoto, pea hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu, ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngāue maʻongoʻonga ʻoku fai ʻe Palōfesa Toutaʻu ʻo fakahāsino mai e ngaahi fōtunga ʻoku tau faʻa nofo pē foki he taimi lahi ʻo fakaʻānaua ki ai. Pea ko e fakalea foki ʻoku ke fai Lehaapoto ko e Haʻa ʻOtua. Naʻe foki e ngaahi tāiva lahi naʻa tau fakatalanoa mai he ngaahi taʻu kuo hili, he ngaahi polokalama pē ʻa e Loʻau. Pea tau fakafōtunga leva ʻa e Haʻa ʻOtua. Pea tau fakafōtunga leva ʻa e Haʻa Tuʻi. Pea tau fakafōtunga leva ʻa e anga e nofo ʻa e fetauhiʻaki ʻa e fototehina ʻo ʻAhoʻeitu ʻa ia ʻoku tau ui ko e Falefā. Pea naʻe ʻi ai leva honau ngaahi vā. Ko e ngaahi vā ko ia ʻoku mahino ki he fonua, ko e vā ʻoku ʻikai ke faingofua. Ko e ʻuhinga he ko e tau hifo ʻo ha ʻuhinga mei langi ʻoku fakalāngilangi, ʻoku toe muimui atu ai e foʻi faʻunga taha ʻoku toputapu. Pea ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku mahino pē ki he tau fakaʻuhinga taimi lahi. Kuo pau pē ke tau fekumi ki ha founga, neongo ʻene loloto pea hā nenefu he ngaahi taimi lahi ʻo tau fakaʻuhinga nai pe ʻoku kei taau ke tau piki ki he foʻi faʻunga ko ia. Ko e foʻi tali ki ai ʻoku pehē ʻe Lehāpoto, kapau leva he ʻikai ke tau ʻomai ke tau piki ki he faʻunga ko ia neongo ʻene hā faingataʻa, ko e fehuʻi hoko, ko e hā leva e meʻa te tau tau piki ki ai? Ko e talanoa fakaeʻotua ia ʻa ia ʻoku tau faʻa talanoa lahi ki ai. Neongo ko e ngaahi ʻotua muʻa ʻi he fakaʻuhinga ʻo e ʻomai e lotu faka-Kalisitiane, ka ko e fakakaukau ia naʻa ne hanga ʻo tanupou ʻa e ʻuluaki haʻa ʻo e fonua, ʻa ia naʻe tolonga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, hangē naʻa ku fakatalanoa ki ai ʻanenai, pea ʻoku kei tuʻu e ngaahi pou tuliki ʻo e haʻa, ʻo ne hanga ʻo pouaki e fonua. Mālō Lehāpoto, kiʻi foki atu. Mālō Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui lahi pē Pouvalu ko e tau vaʻa tā ʻoku taʻalo mai. ʻOku ou kole pē ke, ʻoku ʻi ai e ngaahi tālanga he fonua he ngaahi ʻaho ni tokua kuo holo e ngeia e houʻeiki, pea kuo mo e holo fakataha pē ngeia houʻeiki, holo fakataha pē pea mo e anga fakafonua. Hangehangē ʻoku tālanga ʻi he toʻu he kuonga ni, ke nau toe sio atu nautolu ia ki muli, ē? Ka ke tau taiva, ka ke talanoa pē mo e kau sikola eni kuo nau maʻu ʻenau ngaahi mataʻitohi, pea kuo nau fai e faʻahinga talanoa ko eni. Ka ke talanoa muʻa ke mahuʻinga e kiʻi foʻi kaveinga ko ia ke meʻa mai ki ai e fonua. ʻIo, ko e anga ia ʻetau sio, hotau mata, hangē ko e fakatapu pe ko hotau fofonga, hotau ngaahi ongoʻanga ʻi he sivi fakasaienisi pea mo e sivi fakafilosofia, ē? Tau pehē, ʻoku ʻalu e kalafi e mahuʻinga e houʻeiki mo e haʻa tuʻi ki lalo, pea kau ai pea mo e haʻa, pea mo e taumafa kava, pea naʻe talanoa pē ki ai ʻa Palōfesa Futa Helu, naʻa ku lave ki ai, ko ʻeku faiako pea. ʻIkai ke ngata heʻene hanga tohi, naʻe toe lahi pē ʻemau talanoa ki ai, ē? Sai, ko e ʻuhinga ia ʻe taha. Ko e anga ia hono fakamaauʻi fakafilosofia mo e fakasaienisi. ʻOku tatau e foʻi talanoa ko ia Lehāpoto mo e talanoa he 80 tupu, naʻe pehē he kau ako, ʻe aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he tau lele ko eni ko e fiha 19. ʻE holo ʻaupito e tokoni ʻa e kakai Tonga mei muli, e remittances. Pea naʻa ku faʻu ʻa hoku master ʻi he meʻa ko ia, ē? Sai, ko e anga ia ʻa e foʻi prediction ko e kikite, ē, pe ko e foʻi vavalo, ko e ola ʻi he fakatotolo naʻe fai, ē? Sai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Kuo toe foaki he kakai Tonga ia ʻa e paʻanga lahi ange ia, pea ʻoku nau tautauhi pē nautolu ia 200 miliona fetōkaki pē ai he taʻu, talu eni mei he 80 tupu. Pea ʻoku ʻi ai e ʻū silini ia ʻoku ʻomai he kakai Tonga he remittances ʻoku ʻikai ke lau ia, ē? ʻOku fakafuofua pē puleʻanga ki ai heʻenau fakamaau, ē? He ʻikai ke lava e fakamāʻopoʻopo kotoa, ʻa ia ko e 200 miliona he taʻu ko e anga ia ko e meʻa ko ē kuo maʻu he puleʻanga ʻi honau nima. Ē, sai. ʻA ia ko e fakalea leva ʻe taha, ko ʻemau foʻi sio ko ē he 80 tupu, ʻoku hala ia he ʻaho ni. ʻOku tatau ia mo e foʻi vakai ko eni ko ē, naʻa tau sio pehē pē, pea ʻi ai ʻa e kikite pehē ʻa e kau ako, ē? Sai, ʻi he makatuʻunga fakasaienisi, ē, mo e fakafilosofia, mo e fakalōsika. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu atu ai e Loʻau ia, ko e makatuʻunga fakaevavanga, fakaeLoʻau. ʻA ia ʻoku tau tānaki tautolu ia ki he ngaahi sio ko eni, pea ʻoku tau toe tala atu ʻe tautolu ia, ʻaki ʻa e foʻi founga ʻoku tau hanga ʻo fakamaliʻi e ʻū founga fakatotolo ko eni ʻo maʻu ai e foʻi lea ko ē ko e vafilosika. Ko e vavanga, tānaki mai e lōsika mo e filosofia. ʻA ia ko e foʻi matasioʻata ko ē ʻoku tau hulu atu. Hū leva tautolu ʻo ngata e lōsika pea mo e filosofia, tala atu he vavanga ia faka-Tonga, ʻikai, ʻoku ʻikai ke holo ia. Ka te u mahalo ko e tau ngāue tau taʻi vā, ka tau toki hoko ki ai he Mōnite kahaʻu. Mālō. Mālō ʻaupito, ongo tangata, ko e tui lahi ko e Tupou-mo-Lotuma, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi miniti ʻe taha fakaʻosi pē. Pea toki fakaʻosi ʻe Pouvalu, ē? Mālō Lehaapoto, hangē ko e fakatalanoa mālie ʻoku fai ʻe Pouvalu. Hangē pē ko ʻeku fakalea ʻanenai. ʻI ai e ngaahi pou, pea ko e haʻa. Pea ko e ngaahi pou ʻi onopooni, pea ʻoku tau fiefia ke tau ngāue fakataha. Ngaahi pou ia ʻi hotau ngaahi kupu fekauʻaki, neongo ko e ngaahi fonua tau ui ko e ngaahi fonua muli. Ka hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Palōfesa, pea hangē ko ia Lehaapoto ʻoku tau angamaheni ki ai heʻetau fakatalanoa. Kapau ʻe feʻunu ʻa e ngaahi pou ko ia ʻo nau fehilingaki. Ko e meʻa pē ʻoku tau tokanga ki ai ke ʻai pē muʻa ke nau nofo ʻi he ngaahi faʻunga ke tau lava pē ʻo kei talanoa ʻi hotau haʻa ʻi he Tonga, pea tau ʻomai mo e ngaahi pou kehe ke ne hanga ʻo pouaki ʻetau ngaahi fakakaukau. Ka tau lava pē ʻo kei talanoa ʻi he faʻunga ʻo e fonua ʻoku tau angamaheni ki ai. Ko ia Lehaapoto, foki atu ko e taimi ā. Mālō, Pouvalu, ke ke ʻafangatonga mai leva ʻetau polokalama. ʻIo. ʻE Lehaapoto mo Tupou-mo-Lotuma. Ko e foʻi vavanga ia ko ē ʻe ʻoange ki ai, ʻoku fufū pē ia he anga fakafonua mo e taʻataʻa. Pea ko e ʻuhinga ko ē, ko e ʻū fakamatala ko ē ʻa Tupou-mo-Lotuma ʻoku mahuʻinga, ko e foʻi faliki, ko e haʻa. Pea ko e anga ko ē ʻa e ʻalu ko ē ʻa e meʻa ko e fonua ʻi Tonga ni mo e sōsaieti, ko ʻene sēsēlue pē ʻi he foʻi faʻunga. Ē? Pea tānaki mai e hā, tānaki mai e hā, ʻe kiʻi mate hifo e hā. Ka ʻoku tau sēsēlue pē tautolu he foʻi faliki e fale, hangē ko e fakatapu. Pea ko e fale pē ʻoku tau tau ai, kuo nau ʻā mai. Ē? ʻĀ mai e ʻātakai, ʻā mai hotau ngaahi tala, ē? ʻĀ mai e taʻataʻa. Manatuʻi ko e taʻataʻa ia ko koe ʻoku ke fakangāueʻaki e lea ko ia. Ko e ngāue ʻa Loʻau ko hono fafangu ke ʻā mai ʻa hotau toto. Pea mo e ngaahi information ai. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻi he vavanga ʻo ʻai ha meʻafua ke tau pehē ʻe ʻalu ʻaupito mate. Ko e ngaahi ʻoku ʻi loto pē ia. Ko ʻene tau pē ʻana ha meʻa. Ē, kae kehe mahalo ko ʻetau taimi ā, ʻoku ou fakamālō lahi atu ki hoʻomou meʻa mai, houʻeiki mo e kāinga. Te mau hoko atu he Mōnite kahaʻu, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Ei, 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 lave matafoe. Ei, ei, ʻoi lulu ē, lulu ē, lave matafoe, laku ē, ʻoi ia Futuna nofo ē, ʻoi ia Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, lulu ē, lave matafoe, laku ē, ʻoi ia Futuna nofo ē, ʻoi ia Futuna nofo ē. Ei! Ei! Ua liliu! Ei, oi, oi! ʻOi ua liliu tau hua.